tusi pa ia whaamulimole. Mua Timoteo, lona mta upu mua, I tūlau e tasi lua ono. O le a tātou Faitau ia ia amata mai le whai upu e sifuru ma le lua. Se ia whaangata mai le whai upu e sifuru ma le fitu. Mua Timoteo, lona mta upu mua, nga tātou Faitau le whai upu e sifuru ma le lua, se ia whaangata mai le whai upu e sifuru ma le fitu. Mawala o tusta ofi a tātou talo. Lo mātou tamai o le langi, wa mātou tango fia le pelu o le anganga, wa mātou susu e lau kānona pa ia, a wa mātou wole anganga pa ia e wha mole feso soani mai, la mātou Faitau, matala o mātou talinga e wha longo, ai mai se pupula o mātou mata le fia vaai a te oi Yesu, wha manuia I lau au no le atulai, ona oi Yesu wole vala autuai. Amen. Ia o le a tātou Faitau whea wa iai, a mata mai whai pue suma le lua, se o sifun ma le fitu, whaafonga le Faitauina, o le a fion pa ia le atua, o te whawhetai atu fo I a ke riso Yesu lo tātou walii, o le na whaamalo si au, na ia manatu ua whaamaoni au, I lona tō fia o au I le nei whaiva. Ua sili foi ona tele o le alofa tu noa o lo tātou wali. Ua tupu mai ai lo whaatua tua a toa ma le alofa o lo o ia ke riso Yesu. Faitau des fun ma le ono matsu ma le fitu I ia. Ale nei lava, ne na alofa ina ia. Ia mua ona whaalia mai a te au Yesu Kiriso le onu sai tele lau. A vea au ma whaataitai o le whaatuatua ia te ia muli. Maua I le ola e whaava. Le nei, ia iai le tupo le vavau. O le soifua pe alawa. Le o waia. O le tua poto I to tasi. Ia te ia le mamalu a toa ma le viinga e whaavavau. Ia whamanuia le atua te Faitauina o lana fiong pa ia, tu maupea ia te ia le viinga e whaavavau lava. Amene. Se I whamule mole se tā mea tātou pese o te tangi lo tamai, ia ona tū lai mai lea le tātou Failauga, le sunga hea pasta Luapitofanua le ne fiafi. A wase upu mai la fionga le atua whaftai. Solofa no West. Solofa. La puno mai lo wamo tatu talo. Le tuolo mātou tamā. Whaftai lewa no maua. Nei tūla fiafi o te tūla edu molo nu. Folo ina lo fina ngalo. Wale lea te oil tamā. Pai mai lo wanganga I whapenāna whamtara loto ia te mātou upu mai lo fionga. Mau e mātou malosi au au na matau tua pēra o fio. A mātou maua lewa noa. Ma futa whaatasi mai lo lawa soafa Yesu. Amene. Ore, o koe ngasa o nginga whapenge. E leo ngale umi. Langa ika ko sa nginga ka ua ia muli mai tua. Ala le whamanatuga ma le talia ino le tino Yesu Kiriso. Le tatia o tolu ma le netu la fiafi. O le ataolo le talaunga I le neia fiafi. Tusi le o le, pa ipo le suma lima. Le amawailta matua po le manlauti le neia fiafi o la tatu. Le nunga tatu la papa, la tatu Faitau fatasi ma iai. Faitau. Amene, O upu ia. Whai mai ai la apostolo Paulo ia Timoteo.
Whamai Paulo Timoteo, o le upu moni le nei, e tatau, ona matua talia e tangata. Lona winga o whamatalanga l'apostolo Paulo, so se tangata so i fua ma ola i lunga whunga erele, e iele mana ma ola le tua, e tatau ana talia, ma tali tonu. Ilea, namari mai ke riso, Yesu, ile lalo langi, ea, na te whaolaina, o e anga sala. A whai mai le whao manga le mau, ua sili musa, a o nei, ia te ilato, amen. Si whawhetai la apostolo Paulo, e le whai mai Paulo peo ta talo au, si upu ma la whasai o whole na atu malu whai atu, Yesu whawhetai wo le pei o le nati lana. A whai mai la apostolo Paulo, ua sili musa ia te au, I am the worst, tele la sala. Le ma fuai, le whai mai le whai upa se furu ma le lua le tato Faitauina. Le whawhetai l'apostolo Paulo, ia i le tua. Whamai Paulo, Timoteo, se o te whawhetai i le tua. Whawhetai i le tua, o ia na whamalosia. Aisea, e manatu le tua, o au o le tangata whamaori. Ea, tō fia i o au, i le nei whaiwa. Nā tō tistila fia, umar whamatalanga tangata ni o Paulo. Na fili ai le tua Paulo, ono le te leo le loto, e toa le loto. Na te avelo na fina ngalo inu esi. A mai lo l'apostolo Paulo, Timoteo o le mena te whawhetai i le tua. Whawhetai i ai ke risa Yesu, lo tatori, o le na whamalosia au. Na manatu o au, o le tangata whamau. Aisea, Faitau whai pasuma tolu, ia? O asa moa e tau whaiwhai, ma whasa wā, ma whasa utala, a wano wha, a wano whai ai kapea no linoa, ma ne te tatonu. Amen. Whamai Paulo, te leo Timoteo, le angana sila fia le tua, o au o le tangata, mua i tau whaiwhai, o au o le tangata, na matua sili le whasa wā, o au o le tangata, na matua tele le whatautala. Peitai, wā lofa. Aisea, whamai Paulo, le angana ala no uwhaia, no uwhaia mo leiloa. Whai molo le tolu. Amen. Whawhetai wa le whai mai Paulo. Wa le pei o le matanga luenga Northwest. Ai sea, langa iai stanga te tinana iloi me le anga lai o a whai. Whai a molo iloa. A whai mai Paulo na ala no whai a Timoteo. Na whai molo iloa. Na whai molo le tolu. Mea na whawhetai e le tua. Na manatu mai lava le tua. O a ule tangata wha maori. Mai le whai puna suma wha. Ua sili foi ona telo le lofa tu no lo tātou ali. Ua tupu mai ai, lo uwha atua. Le lofa le tua ia Paulo a whai masaulo, na li uai lo ia Paulo, whamai leo Paulo. O le mea le nā ua tupu mai ai lo whatuatua. Tupu mai ai leo nsai. Mai whai posuma lima le whau tua tātou lau. Mea le Timoteo. O le upu moli le nei. Ea, e tatau lawa, o na matua talia. Na maliu ke riso Yesu, i le lalo langi, e whaola ina. O e anga sala. Aia, sili musa, i au nei. I loa le Paulo, le alofa le tua e le uma, le alofa le tua e le mawai, ma fuanga na fa autua le tala unga le fiafine nei, no fues o le alofa e le mawai. Ki nganga i Paulo o i o le tangata le anga sa iai, a whamai le ia Paulo ia Timoteo, o te whawhetai ai le tua, na manatu mai ia o tangata whamaoni. Le wai e tō whia i au.
Ile nei whaiwa. Whai whanau whai pusu malolo se tat Faitau, ia? Amen. Breakfast at on all allowing of Polo. For my Polo Timoteo, or the name of the man of Fain, you know, more the Faali by your town of Jerusalem, the honor side. I say, you glory to Nathan Mafuta Fatasi also. It is the Nathan. I am well allowed the faithful Tanata. La fa yo po ya tangata la mu ya tangata fa mai palo le mera na fa topu mai le to fa to topu mai no sai ai se a o le on sai ta tu ti mo mo le fa go amen ya avea ma fa ta sai o e a fa to amuri amen tangata po ya la tu mo fai mai a fai po mo fa ta mata mua e ia tangata la fa tua e leo tu tau tala stemi mua leo tu tau tala stemi to nai leo tau tala stemi den tai na muri fai ta to mo tangata fa tai mai tangata fa tai me le le fa tai e so tu tai ni la amen o fai kai i ka ka ni la a fa kai o me le le fa to po le to fa tua fa to po le to on sai Fata tari la se te fio me Yesu. Amen. Le fa me fa mon ba. E mau ai. Le ola e fa ba. Fa mai au tu ta au le fia fine no pues. Ole alofa. Ele mo vai. Amen. Fa o mai tala. No fam tala mo foi ke no nei. Tala ya ta vita mo la tali lo absoloma. Absalom olo na tolu o tali o tavita. I whanau mai whingi ngoi ia mo a ka a mo a maka. Whai mai rara tūs le Faitau i pēr moso teim. O tupu ala tātingi leo Absalom. O a veo sta ngata mo toa aure lei a me nesi pona. Au a veo na aure lei na. Ma me ua wha mo a lungai. Ma na o i whauoro ta mao tavita. Wa fa puta poto Absalom tangata uma pa me o to tele mo sa uni si tau mai ata vita no tama si mo le tau mai ta vita ia na tau tatu wo la tatu wo famile ka tau le ta vita de le no foi fa me lo mo ta vita i tangata ia na tau yo apo apisai mai kia Pai mai a o tau tau ia Absalom. Ia o tau ang malu ia te ia. Tala malama. O atu roe, whai le taua. La te ti e atu Absalom e whalata, alu atu inu malea, mai te awanga menu ma tapanyaku. Alu aku ka ngata lau kaua ka vika, vai aku ala kau mai ia. Absalom. Saulo foi a Yapo. Absalom lá vai ele que o cão não lá. A família Yapo sul. A minha ele cão não caso mo ia yoki aí. A todos que filho. Escali lá o mole a rua no. Família tá lá o mole. Porque o mai ala kawia que ao. Ele fa o halo lima kana. Nang kakufa ang umo pa yakukari. Ia ang marui o makari. Amen. Dala na mo mal. O le upula o le loyalty. Que loyo lo que cai. O le o por facer que no que cai que loyo ia. O la lo por fai aku o le na. Ne no família o ngore. De que o maio se cau ia que apo. Ele não faz o fa o yoki. Lana ta ko fa oma po ya ku tavika ye ko wa mo lo ngata ni ka lo ma yo wa ku lo ma ta su mu yo ina ko ki ma lo ma ka
Inga woki. Ia. Ia Absalom. Kuri raka ngaka le vai. Nei awari i o kusi ma. Mai masu. Lau le whamkara a kua langa hano kau kaimi. A hano whai kau iei. Ngā mau ana ka vika le kala. Te kako whai kau le kala le kari. Ia? Amen. Inga ua kau aku ia ka vika ua oki Absaloma. Nga makua ngalo ako ia ka vika ki ngā. Aisea, ele umo le lofa, ele mawai le lofa ka vika, po le ale whamua longa longa kari, whai mai ranga upu, Absalomai, Absalomai, ka fie oki e suia ioi. Ta ngonga ngai o sa makua. Po le ale le ago whangau. Po le ale pio pao whangau. Po le ale le whamau rongo whangau. E le mawai le lofa. Ka whioki e sui e lo whangau. Aistea. E le umo le lofa. Le nganga whai mai ngam kua muki vale ai. Le loko kavika. Ka waku woki ronga kari. Halu ngofongo runga whai koko a makangi ai. E Absaloma. E uia ngai whamua lunga ilu kawa. E le umoro olo whai ake oe. Nanga oe olo wakari inga whangau mo ilo mangawa. Pate ngari wahau kako makako whangau. Le aingo le tua. Po le hale le anga o kaku whangau. E le mawai le lofa. Lau o mai ele sikala umai kako launga le whiwhinga i. Ko whika le o hoksea. E kako whikau ia. Whai kau le kala lea. Whōringa mai e leo whare kingo le whika lainga lea tua. Langa le upu whawaroanga, o le whawhingi, o lea. O le kale sia. A whamir whawhingi langa lea tua, hosea, alu. Alu wale whingi karikangi e whingi, vai kere wawaverari. Whai mawawa. Ia kako i kupaka ma. O le lumanga ia ki oe, ki lumanga fuka la saa. Ya whapeke o se whinge, whapera ki rungofo. A wai la kuma whamakalanga. Ngā oeanga ea. Ai ni whape ngā hosea. Me ngā halua hosea, whaini me kutai me whine ngalo le tua. A ole whawhine lea, e ngoi ako meuri. Ki ngā lawanga whangau ia hosea, ko ngofo mo hosea, ai le umalon tuina na ulalangi. Ko e alu foi le ko ngofo le ska maloa. Ngai ngo sier ka maloa, fa ka ku ir ka maloa ngai fa polonga. Ule ko mga isis. Ala men fa Hosea. Ika ko fa kau. Ya? Amen. Fa mai le fa matalanga le fionga le tua. Ua toi Faitau e Hosea. Lana va, e ui ana miolenga, e ui ana le talitonu, e ui ana le fatu tua, ai le mawai e le lofa Hosea. Na tau atu loa Hosea, o lau Faitau e whai ma polonga, Faitau e Hosea i tupa si pulma lima, aisea, e le mawai e le lofa. Amo ka kura. Mau kura patau venga si ka fini ko la mori. Solo vai ser. Al tau le ata na mai le tua mo e mau le fafine.
Aisea. Whapena umale ata le I tātou le I sauninga lei. Ho se atu so le ato le tua, o le ato le fufine tātou no fues. Tingana tātou amio leanga, e tingana tātou leanga, ana whātau lava tātou e Jesu le tua. Le mori mawai apostolo Paulo le whiawhinei tātou Faitau ia. Amen. Le whātau e tātou ni tupe. O sen whakaurung kōru e tsulima. Kupe. En whātau I tātou e le tua. O nāro lea. E ti ngā lawa tātou le usustai. E ti ngā lawa tātou whangatāno fues. Ai whawhetai le tua. Na ia manatu mai a te mau. Whātau I nei tāu le whiawhinei. O te mau ai se tātou awanoa. Tātou te le lei e malo tātou tua. Faitau le maura. E le whātau whaa le mena whātau e iutar whaola. Whai atu lau whaitau langa. Ai whai mele whamatalanga iuta. O lala se mea kuki au mai amahau. Ki whala kai o iei ake oku. O na lato o wifoile I ate ia o tupe tolu se fu. Pau o ngā le mea whakau e iuka le whaola lea. Ngā le kauru se furu e lea ko se kau se piso pongo paua. A fisiri o le whiawhinei manatua o le whiawhinei le asamo e whatau e whaola. O e whakau e le awa po e whakau e le kapaa po e whakau e kuinga kawalo langari. Me le este au ngā. Le se sengo Paulo ma yuka, Paulo pa mai Paulo ngau whaia ma lau leila. Ale mea whaia yuka, whaia ma lau mo ki ngoa. Mea ngā whaimela whionga le kōl ma mawhoi o upu. Kanga ke whala ka inga le karior, kanga ke pa ui whalava whamei ma sā me whawhoranga au. E lengi upu le lei a mana o le tu e tau mai a te no fos, la fiafi le nei. E whapenale me whaia le tu le tangata na te whala ka inga le karior tangata. Whamaile, whamatalaga le tu. Tusi lo Ioni, se ta Faitau ia. Ira ia le wharo se ta. Amen. La se tau wana nā mau mo oere ni e whiawhira ingo le tua. Mo oe a totas. Na mawhoi na tu oe Jesu le langi e whio mai. Mo hawa totas. Na mawhoi na tu oe Jesu le no whari langi e whio mai. Ea, whaola ina I tātou. Le la tātou ala tu sau ningal mulmulunga. Mulmulu ai vai le se uso. Ai whai kauri kusi le yongi. Whamakalanga I Jesu. Mulmulunga. Laku Jesu o ngofo mai ngoso. Laku Jesu kango le apa marsolo. Suru ai. Mai ave esero le ofu talaloha. Le ofu e ma malu ai Jesu. Ai fia mai a makanga mulmulu vai ngoso. Le alonga ka mo oi le whiwhingi. Ave ese le pride. Ya kako. Ele se ma ke lo ko mulu va na se lo sala ya ki ai fa maulunga. Ele va faga with foi lá não. De lá não foi pequeno. Como conheço lá mulu vai pequeno e se que ela mulu ya. Lá se que lá nga Yesu aure mulu aqui oi. Le so ko fifa kasima o maro ya. Mai la pequeno. O wangi ka o vai lo kingo ako. Si o mulunga.
Le whakusa o ka mai, papakisonga. Le ase mea ngarua le anga i moro usu. Au ke pretend mai lai, okay, a ke lo le lei, o le lei. Nga ke lo le lei al ki ngao loko alu iai. A vese le pride, a vese le whamualunga. Ai alu i muru muru. Le anga ke le lopo le ale kaimi le ka ko ke le. Kaimi ngai. Pe o maku sa le whamakua nge oki whafo. A raki ro le lei, moro usu. Oka se mai maua kaimi. Ar kaimi ngai, o ai la warkanga kanga kei kai. Alu iai. Mulu mulu nga vai, le aka nga whaia Yesu. Le whamere whitkalenga Yesu i. A wawa o watu le whaoa o ia te otou. E pea lo whaia ia te otou. Ia whapea lava e otou on the fight. It's an example that God gave it to us. A mai a te oe mau tātou te whaia. Stop pretending like everything's okay when you know your heart is not straight with God. Awa te whawhalinga mai, o lai le lei mea uma, a ngai kei loa loto, e la sao loto e lese o se tangata. A le fia whiri nei, i alo le lei e moro uso. Peta lainga Yesu, a leto, tato Faitau, ia mau mulmule tato launga. Tau te whai ale mea nei, e whai ma Faamanatuga i a te au. Every quarter, por tolu ma kota. Kota ta itasi tātou te whamanatui na ile. Ma liu leo Yesu Kiriso. A le purpose atoa, mo oe mau, whamanatua i asa uma. O asa uma te soifua, ma tātou olai, e tawha e whamanatu mai e pēia te i tātou, le rafa e le mawai a le atua. Oi atu le suma siu tinasi a forsia o levan tātou wala wala. Welcome back to Poland. Whewai, walele, a wala lunga wala tele wala. A leo tātou mafuta le nea fiafi. Ai sea, o lea lofa e le mawai o le atua. Le vao tātou a inga, o mātua ma whanau lena ia tā vita mo na tali a Pasalama, tā māma le tina lena ia Hosea mo le nā wā. Au tātou le whiawhine nei, wāu tātou mo le atua. Ai sea, e le mawai le alofa. Le tātou te whātino ine le whiawhine nei. Le whamai ane tolu suono, a wāua whāpea lava ona alofa mai o le atua le rorangi, wa ia au mai ai o na tali pele tō tasi, ina ia le whano se tasi whātua tua ia te ia. A ia maua ia le o le whāvau. Amen. Le mori mawai le profeta Isaia na te le tineia se wawai mutiti, na te le ngausia se ngā pepe, se wafai nā mawa longo le nā lofa. Le o whaari mo e mau te au se whine. Tato o ratu la sau ningal Faamanatuga. Alu muru vai lo usana te roi le lu maftanga. Au e keru kanga la ke roi la okay. Ai alu ali. Pe ke lo ki fa longo ku ko a punga me fa folo fakuleika. Muru. Ai sea. La fa mai Yesu. Yo to fa yele ni mem fa ha. Fa ha o so stangata. Fa mai paulo. Ye a fa tu amuri. Ai sea, mo wai leo lai whaavau. Lo fole tu e whamunia, lo whaafonga ma tatu whalongo. Ono Yesu. Amen.